Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. No ya so, Granlanti e wroko bun tranga fu tyari a kontren fu den kwinti kon na fesi, fu namku te wi e taki abra toerisme, sma di e kon luku wi kondre fu dorosei. A proyekti di e drai nownow de na fu tranga na koni nanga den sabi fu den kwinti, fu namku te wi e taki abra toerisme. A proyekti disi sa tapu nanga wan seri dei pe kwinti di kisi skoro fa fu meki reklama, fa fu pusu den bisnis kon na fesi nanga fa fu seri den sani sa de na wroko. Dri dei wroko di psa de, a ministeria fu Ekonomia Afersi bigin nanga wan nyun programa di den e kari Suriname Great Enterprises na tapu a kabinet fu wi presidenti. A programa disi na fu kraka pikin bisnis nanga pikin moro bigi bisnis. Un sabi den moro leki MKMO. A programa disi sa mu abi lusu gi dangra nanga kwinsi den e teki den bisnisman disi. Owktu yu sa man feni service fu tyari yu bisnis kon na fesi, ma owktu san den e kari co-investeringen, dati wani taki sma di kan pusu pikin moni na ini yu bisnis. A marki fu a tori disi na fu tyari a ekonomia fu Sranan kon moro na fesi. Bigin fu a bigin fu a potnen fu a krakabaka fu Granlanti fu 18 SRD kon miti now 70.000 sma, oso, gezinnen poti den nen fu kisi a kraka disi. Ala potnen di no kmopo baka computer, bigin fu februari di psa de, den lai en kba ini a sistema fu a ministeria fu Mofina Afersi. Fu den wroko di psa, dan na so ministri Uraiqit Ramsaran fu Mofina Afersi meki bigi oso fu kondre sabi. Moro furu owktu a broko finfini gi bigi oso fu kondre fa a didon nanga a potnen, a registreri ya so bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.